Ia vinaka ni sa yadra, ni bula vinaka, na gauna cava ga o qai sarava tiko kina na video qo. Right. Ni Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Na gauna cava ga na yasa ni vuravura iko qai sarasara tiko kina. Sa vakayadra, sa vakabula tale tu ga yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Sa tekivu tiko vua na dua na noda vakabula ena gauna qo. Right. Au na vakabula sara tu i Springfield, io, West Coast. Right. Mai Canterbury, na kabani levu ni 5G network. Io. Qo na 5G Spark mai Niusiladi. Io. Ratou sema tiko mai kina qo Anare Ratuvou, right, Pauliasi Tabulawaki, io, vata kei Keith Pickering. Ratou bula vinaka, bula vinaka. Keitou me qai dau voleka na 6 na kaloko na mataka lailai, na yakavi. Io. A sa dau tools down. Me keitou sa dau lai sema na neitou talevoni vata kei na big screen levu. Sa dina. Me keitou dau sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka karua Anare Ratuvou. Bula, bula vinaka. Kei Pauliasi Tabulawaki vata kei Keith Pickering. Mai Springfield West Coast, Canterbury, ena kabani levu ni network 5G Spark. Sa dina. Mai Niusiladi, vinaka vakalevu na dau sema tu mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, ni suka tu na cakacaka, ena imatai ni siga ni cakacaka, ena macawa oqo sa vagolea na vakanuinui vinaka. Loma ni basi ni Nepani. Io. Basi ni DCs qo, vei kena draiva, o Tamadra Levu Vola, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Kemuni kece na pasidia. Dodonu. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka, ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga ni vei iratou na noda matatimi ni Drua. Io. Vinaka vakalevu sara na qito vinaka keimami sarava na Vakarauwai sa oti. Io. Mai rawa tale kina na qaqa. Right. Ka sa se toka ga kina na neimami vakanuinui na lewe ni vanua e Viti. Io. Ni na cabeti tale na quarter final. Right. Ena yabaki qo. Ia na macawa qo. Io. Ratou dau na gole tiko yani Dunedin, ena kena laki valataki tale e dua tale na rawa ni qito, na ika14 ni wavoki. Ni sotasota ni Shop and Save. All right. Super Rugby. O dabe tu i vei? Au dabe tu ga mai na vale sarasara, au vakarairai sobu tiko mai. Io. Au raici iko tiko ga batirara. Io. Au warai ni raici taciqu qo. Au sa tukuna vei iko na siga ni noqu tikiti sara ga na noqu pasi qo rau sa tara. Au vakarairai, vakarairai vaqo, sa. Io, io. Lai yaco mai na gauna nona lagasere o Pauline Curunevu. Mosi vei au. Io. Au rai vaqo meu raici taciqu, me mosi e cava? E mosi e cava, e omu. E omu. Io, au vakaraici taciqu tiko meu. E, ni vasori o koya. Au warai ni raici koya. Io. Sa vaqo sa, e dua beka na leqa. Dua na leqa, tua, yakavi ni Vakaraubuka sa tekivu meu vakila na mosi ni mataqu. Oti ga na Vuce sara tu ga na mataqu qo. Vuce sara tu ni rai rawa. Sa qai mani u kerekere vei iratou, vei kemudou na veiliutaki. Ke rawa niu bau vakacegu tu. Erau veivacu o Tyson Fury vata kei Usyk. Io. Mai Vuce na matai taciqu. Io, baleta keitou Usyk. E, ko ni tia. Ko ni tia ya. Oi, sarasara ga ni rawa ni o gole. Io, ya, tara, au se macala na cava beka na yacana vei kemuni, a Vidiku. Oi. Vidiku na mataqu. Oti a Vuce levu sara ga, au sega ni rai ni lako sara. E rawa niu lako. Na rairai sakasaka kevaka au Dou tukuna ira na buni gone mai na koro. Kevaka e tauvi iko na vidikou, leuta tani, baleta qori na ivalavala ca ni matamu. Ni o raica tiko. Sega, e leqa e tuba, sega ni leqa e loma. E dua beka na ka taciqu e raica na matamu ka vakavuna na kena leqa. Ko ga sa tukuna o Mika. E vinaka cake me o leuta tani. Io. Kena lakolako na yagomu. E leqa, e sega ni leqa i loma, e leqa i cake. E rawa ga ni leu cake, ko ga ni leu i loma. Io, ko ra dou tukuna na buni gone mai na koro. A leqataka qo kevaka e leu i loma sa ra sega ni raica vakadua ko e dua na ka. Me wili cala. Ia drau qai sa qito. Totoka. Keirau sarava na qito ya sa bau totoka dina. Kevaka me vakatale ya ena siga Vakarauwai qo me up taka tale ga vakalailai na timi ni Drua. Io. Ia ko na qaqa ya, e bonus points e sega? Sega. Sega. Sega, e? Io, ya va ga na points. Kena ibalebale keitou sa tiko na vica na points na gauna qo? 21. 21. 21 se tiko ga na ikawalu ni tutu. Right. Ena viavia. O cei sa muri kedatou tiko mai na ikaciwa? Force. 19 na points. O, lelei. Io. Force mada vori Waratahs. Ya. Macawa sa oti. Macawa sa oti. Ia na timi ni Highlanders, o koya ni qito tu mai na nona rara mai Dunedin. Io. Viavia tautauvata tu ga kei na timi ni Crusaders ni qito tu mai Christchurch. E, dua vei rau ka vitu, dua vei rau ka walu. E, na bau dredre sara toka ga vua na timi ni Drua na sota qo vata kei na timi ni Highlanders mai Dunedin. E dredre vakacava? Sega ni qito tu. Kua ni dau vatusa na negative. Solia tale mada na pasi. Vatusa na positive. Solia tale mada na pasi. O, sa sega, qo mo lai LC. Ena qaqa na timi ni Drua, e sa bau na dua na qaqa vaya. Io. Io. Baleta na rara ya mai Dunedin taciqu na ni qito tu i ke o Highlanders sa ko gagi. Kerei, kerei, kevaka o gadreva na qaqa. E cava e tiko vei au na vuku. Ia sa vakanuinui vinaka tu vua na timi ni Drua. Io. Ni dua na qito vinaka da na sarava tale na macawa oqo mai Dunedin, right, na rawa tale na qaqa me davo Highlanders. Io. Ena nona rara. Right. Ena qito ena siga Vakaraubuka. Nona qo Artas vaka me sa yawa tiko mai vei na top eight. Io, a lutu na tale. Baleta o koya e dabe sara tiko na gauna qo na 12 na poidi. Io, io. Kevaka ena gadreva me lade cake na ivatavata ya, io, me ratou lusi toka ga na qito kai cake. Right. Io, o koya me na bonisi. Ya, me bonisi. Io, na gauna qo, Moana, Crusaders, Soft Force. Io. Vaka ratou tiko yani na vuvale ni top eight. Sa dina. Ya ni vo tiko e rua na wavoki qo. Dua, Highlanders vata kei Drua, kena ikarua vata kei Rebels e Lautoka. Ya. Kena ibalebale o Drua ena vinakata me na qaqa na macawa qo, me qaqa tale na macawa mai qo, me sa na qai vakota vinaka na top eight. Vakota, io, vakota. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, io, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa ra veivacu na noa? Vakadeitaka, matai kei na ikarua ni rauni. Au sarasara. Ena na wini mo si tukuni boba na tabu. Etoni Suraki, au sarasara tu na page, Facebook page, neimiyau, Etoni Suraki. Io. Matai, karua ni wavoki. Le yaco tu dua na vanua i loma ya. Io. Qai sa kerekere o koya me kua ni dua e share-taka. Na gauna ga e share-taki kina qai block-taki. Mosi sara ga vei keimami na udolu vakaudolu keimami sarasara tu na page yani. Sa bau rawa tu na sarasara. Vakamacalataka mada vei ira sema tiko mai na veivacu qori, na veivacu. O cei veivacu na beleti cava so e. Ia, qo. O cei qai block-taki na. Qai block-taki baleta ni ra share-taka tiko. Sa kerekere o koya me kua ni dua e share-taka. Ni da sa bau sarasara rawa tiko. Oti keimami, au sa qai mai wawa tu yani. Qo dua na veivacu e tukuni. Io. A yabaki 1999 a caka kina na iotioti ni gauna me caka kina undisputed heavyweight. Right. Ena noda vuravura. Qai mai vakayacori tale ni oti e 25 na yabaki. Qai mai vakayacori tale qo na yabaki qo, rau mai veivacu kina e rua na champion ka rau se bera vakadua ni bau druka. Right. O Tyson Fury na champion mai Igiladi. Gypsy King. Vata kei The Cat. The Cat. Alexander Usyk. Right. Champion ni Ukraine. Yeah. A se bera tale ga ni bau druka. Qo na veivacu qo, e rau volataka tu qo e levu sara na beleti. WBC, na IBO, na WBA. Na kena veimataqali, ko na beleti ni heavyweight. Na BBC Buja. BBC Buja ko na bili. Sa qai caka tu na kena veivacu ya, levu ra qai veitalanoa kina baleta ni ra, baleta na cauravou qo. O koya veivacu tu o koya na division ni ra. Ni bera ni qai vinakata o koya me ladeva mai na bibi ni heavyweight. Io. Sa qai saga na yagona me rauta na bibi ya me rawa ni veivacu cake mai kina. E veivakadrukai na kena itukutuku. Baleta e levu ra vosa becitaki Usyk. Oi. Ena gauna ni vakavakarau. Baleta matai. Io. Na kena tama turaga lailai, e? Io. Turaga lailai, kena ikarua e sega ni veiraurau tiko, qai tukuna o koya, au sega ni trust-taka na, au sega ni raica na tamata. Io. Ena kena dagodago i tuba. Au trust-taka ga na noqu totolo, na noqu ivukivuki loma ni ring. Size doesn't matter. Size doesn't matter. Qai cavuta o koya dua na vosa. Ena gauna sa bera kina na veivacu, qai tukuni vakacava na size. Ni balavu Fury. Io. Kemuni turaga lekaleka, kemuni turaga lailai. Koya e levu, balavu. Io. Qai tukuna o koya, size doesn't matter. Io. If size matters. If size matters, io, elephant will be the king of the jungle. Tukuna o koya na vosa ya, kevaka me a size e matter. Io. If size matters, io, elephant will be the king of the jungle. Io. E tukuna o koya na laione. Na laione, raica na ka lailai kei laione. Io. Koya e vakatokai tu kina me king of the jungle. E noqu lako mai qo, sega ni vinakata mo raica na size. Sega ni vinakata mo raica. E vakacalai vuravura na gauna qo, e veitalanoataka tu vuravura na mai druka. Right. O Usyk. Katuvu. Kaci ni wavoki. E sotava kina e dua na ivacu kaukauwa na cauravou ni o Gypsy King. Io. O Fury. Sotava e dua e vu ni kumina sara ga qo. O sa cabolo. E taravi sara ga vei koya na ivacu ya, mani qai kalougata. Io. Au a diva. Sega niu diva. Ia, mai kani tu na lawa. Io, ko tu ke mai kani tarova, me tarova ref. Ke me a vakota tale otioti ya. Io. Sega, poreti mataka nikua. Katalo poreti sara. Chup, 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 chup. Poreti sara mataka nikua. Vinaka, au na vakayadra tu mada ni ka vakabula tu yani vei Joe Ape Yabaki Vakaloloma. Dou bula, dou bula. Ni bula vinaka, bula vinaka tale ga vei, sema sara tiko mai New Lynn, Auckland. Dou bula. Sega tale ga ni dau calata ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa ra bau dau dredre tale tu ga na gone ni Philippines. Io. Kei keimami na dau vodo vata tu ena van. Right. Ena nomudou dredre ena veiyakavi. Kerea ga vei keitou me keitou qai bau nanumi tu mai o Jeff, dou bula, o Joy, o Ricky, o Michael vata kei Justin. Right. O Joe Ape Yabaki Vakaloloma ga qori, vinaka vakalevu Tovata. Io. Na dau veivakadredrei tu mai ena veiyakavi kece sara. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na gauna sa mai caka kina na veivacu ya. Io. Sa qai mai cava na veivacu, sa qai vakavinavinakataki ira na dau ni veitokoni vakabibi. O ira na lewe ni vanua mai na matanitu levu Ukraine, ena dredre lako curuma tiko. Au rogoca na cauravou qo o Usyk, o koya lai valu tu mada se cava? Front line. O koya na gauna yaco kina na ivalu ya o Rusia vata kei Ukraine. E dua vei ira na dauveivacu ena noda vuravura me biuta na vanua ni nona vatereni veivacu. Ka lai dua sara ga vei ira lai yadra tu, lai veivuke tu na buca ni valu. O koya, rau na veitacini, rau na Klitschko, Vitali vata kei Wladimir Klitschko, a ratou a bau lai veivuke tu na veivacu ya. Ni ratou cauravou ni Ukraine taucoko, ratou cauravou qo, e? Ukraine. Mani lai lesu tale mai, ra sa qai kerea, kerea ni lesu me matataki Ukraine ki vuravura. Ena vu ni veivacu. Sa qai mani biuta me lesu mai. Kerea sara ga na matanitu. Kerea matanitu. Rau lai veivacu vata kei Joshua, lai wina o koya vakarua. Oti ya mani bolebole tale mai. Sa qai cavuta o koya, ke dua via dedicate-taka kina na qaqa qo. Dedicate-taka na nona vuvale, vakabibi vei ira na lewe ni vanua kece sara mai Ukraine. Ka dua tale ga na vosa, qai tarogi e dua na vosa vei koya. Se o cei o nanuma sara vakalevu, tukuna o koya na turaga na tamaqu. A cava e dua na vosa a cavuta vei iko vua ni nomu, tukuna o koya, I can. E ya ga na vosa tukuna o nona ta. O iko rawata, you can. Vakanuinui vinaka tu yani. Karua ni veivacu, io, rematch, Okotova. Sa veitalanoa na Okotova ga qo? Okotova. Rau rematch tale ga rau. Rematch. E? Qori au sa na qai raici Fury kina qori. Ni raici, ni leqa tu na druna. O na qai raici Fury kina qori. Io. Na ka e cakava o Usyk ena noa. Io. Ena vinakata sara ga o koya me sauma. Baleta o koya e vakatokai tu me Gypsy King. Io. Ena noda vuravura. Gypsy King qai raica na ikaci ni wavoki. Io, sa veitalanoa na soqosoqo ni veivacu. Ni sa na vinakati o kemuni mo sa ni lai tovolea mada. Tou a vaqara e dua keirau bibi vata. Io. Kua sara ga ni tovolea mo biuti au e dua na tua. Oti ko totolo toka wale, io, totolo ni veireyaki. Totolo toka malumalumu ni vakuvu kerekere. Io. Vaka tukuna ko na qase, ko rubilaki dua na kena ivacu qai dua Devil Danis. Io, io. Ko na tu cake mo ka rimbo ko ra veipasiki tu na tamata. Io. Bobo tu ga. Io, io. Sa kai tu ga vanua dravudravua kei na vau. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, ena via vakabula sara tu mada yani vei Tubuna Kaci Kilagi. Io. Bula re Dems. Oile. Au vakabula tu ga yani qo vei Ova Maikeli Radua, sega vakadua ni bau dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Ova, oi. Saluwaki saka tu ni mai cakacaka, ka qai mai dua tu yani na kena veidredrevaki ena vatavata qo. Right. Qo i American Samoa. Talofa lava. Tubuna Kaci Kilagi. Io. Vata kei noqu lewe ni vale o Margaret Raditora. Wow. Kei Mills Baba. Io. Vakarorogo sara tu qo mai Hawaii ena gauna sara ga qo. Se qai siga Moniti tiko nikua. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Drau bula vinaka tale ga, totoka na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Keitou sarava tiko na Dredre Ga Mo Cegu mai North Battleford, mai Canada. Io. Me bau nanumi tale tu ga na vuvale na Seru, na vuvale na Ipanapasa kei na vuvale na Tuiloma. Koya. Kei keitou sa mai yabaki 22 tu eke. Sa vakanuinui vinaka tu yani o Malakai Vuqaqa. Laqere Junior, bula vinaka, yadra re Dems. Io. Vakarorogo sara tu yani qo ena vanua ni cakacaka e Manchester, right, mai England. Io. Tarobi tu qo na Vili Niu, io, o Tim Dochins, o John Richards vata kei Junior Laqere. Sa ra rau veidredrevaki tu ni sa rui totolo dina na vosa ni kaiviti. Qai via macawa dua qo, io, sa rau cameme ke, io, na vosa vakaviti. Dems, io, vakanuinui vinaka tu. Ko ga na rau vuli vosa ca, e? Sa qai. Na imatai ni da dau veivakavuvulitaki na gone ni Viti vei, io, na so tale, io, na vulagi. Io. Me ra dau vulica na noda vakavosa vakaviti. Ena imatai ga ni vosa ena vakavuvulitaki kina o koya, na vosa ca. Io. E vaka me trend. E trend tu ya. Sa dina. Na imatai ni vosa e dau vakavuvulitaki vei ira na wekada tale valagi. Me ra vinavinakata me ra kila na vosa vakaviti. E tekivu ga na vosa ca. Tekivu ga na vosa ca, qai raica ni sa start. Totolo na nona. Io. Io, cava nomudrau rai, e vinaka ya se ca? E set tu. Set tu, e? Vaka e sokoni. Kevaka o iko, kevaka o gole dua na vanua o vulagi kina, o sega ni kila kena vosa. Na cava na imatai ni vosa o vinakata mo kila? Mo kila sara ga na vosa ca ni vanua. E, au sega, au vinaka kila, au mo kila na I love you. E cava na kena vakadewa vei iratou? I love you, Robert. I love you, Robert. I love you, Robert, me coqa. Se me o, ko ratou vakanuinui vinaka tiko. Io. I love you, Tim Dotchin. Ei. I love you, John Richards. Of course. Oi, iko vinakata mo kila sara ga na cava e tukuni vakacava. Na I love you. I love you. Baleta o keda qo, e so vei keda ni dau vakavulici ira na gole mai. Era cavuta tu ni vosa ca, qori na I love you. What does that mean? I love you. Baleta koya, kevaka me qai cavuti mai sega ni veidonui, au sa kila e cala. Au dau vakasarava tiko na TikTok, e? O cei ko na O Sokoli. Sokoli. Io. Au dau raica. Koya ba me wekete. Au tu na rubbish. Au raica toka na ibulibuli kei Sokoli, na vaqo, na gone tiko na ibulibuli ni gone dau tudei mai Nivusi. Au qai dau raica tiko ni dau cavuta ko na vosa vaka, vakaviti. Io, vosa vakaviti. Au vaqo, e dua beka na gone ena noda vanua, e dau vakavulici. Rairai, rairai beka. Baleta ni sa rui matata na nona vosa vakaviti. Nona cavuta na vosa ca sara. Na vosa ca, e? Io. Matata ca sara. Ia matata na qai sotava mai eli. Bula vinaka Sokoli. Bula vinaka. Kevaka iko sarasara tale tiko ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, sa vakabula tale tu ga. Sa tukuna tiko ga vei iko Dems. Io. Sokoli, I love you. Thank you. Me tukuna ga mai o koya na I love you va Kenya. Me rawa ni tekivu kina. Vosa cataki. E, sa vakanuinui vinaka tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Right. Ko na italanoa ga ni veivacu ko tukuna tiko o Dems ni vakaya mo qai sega na vatu. Au lai nanuma tale ga kina dua na turaga ni tokatoka. Io. Ko a mai sarasara, o koya mai vaqara cakacaka. I Suva? Suva. Sa dau lavaki tiko mai na soli ni yasana, e? Na soli ni yasana ni kevaka iko na warai ni soli, nomu soli ni yasana iko na vesu. Io. E na gauna ya se tu mai kina mai na duru loulou na vale veivesu. Oi. Ra dau lai vesu i ke o ira na warai ni somo nodra soli ni yasana. Qai sa vaqarai tiko o koya na turaga ni tokatoka, kila ko au na tobo ko na vesu, e mo lai vaqara cakacaka. Qai mo ko mai tokatoka na mataka lailai, sobu i Samabula, vakatataro na veiqaraji tu ya. Warai. Tu Walu Bay, warai ni dua na cakacaka e kune rawa. Sa qai nanuma ko sa lai yakavi. Me sa lai vodo sara ga vua na basi me lesu tale i tokatoka. Qai raica o koya na bus stand ya, sa poster wale ga, e. Kabikabi tiko ya na poster. Sa raica o koya, oi, dua beka na, dua na veivacu levu caka i na gymnasium Macau. Gymnasium Macau. Rau veivacu kina o Lewe ni Waqa. Na champion ni Viti vata kei na dua na champion ni rogo levu mai Australia. Sa raica tu o koya na kedrau isau ni na oti na veivacu ya. Tukuna o koya mo lai sarava rawa na veivacu qo, qai na koro. Qai ga mo kemudrau na gym, i cake sara ko na dabedabe cake, na dabe tu o koya. Sa taimi me sa rau katuvu kina na veivacu. Sa bera ga ni tekivu na veivacu. Qai kidacala tale o koya sa mai vosa tu ko na ring announcer. Turaga kei na marama. Io. E dua na leqa sa tiko qo na sara veivacu ena yakavi nikua. A cava e leqa? Se na loma ni dua na aua sa oti sara ga qo, se qai vakadarodaro mai kina o koya na champion qai mai Australia. Referee na curucuru. Ni tarai koya. E dua na tauvimate bibi, ka sa na sega ni rawa ni na veivacu. Erere. Sa keitou veivosaki oti ena isoqosoqo ni veivacu ena noda vanua, keitou sa nanuma me lako ga na veivacu. Io. Ia, keitou sa kerekere tiko ni qo, kevaka e dua tale na tagane kei Viti. Io. E sarasara tu ena loma ni gym qo ena yakavi nikua. E via veivacu, me gole sobu ga yani na gym i ra. Sa dina. Me gole ga yani kena valenivolavola i ra. Sa raica o koya sa, baleta o koya sa raica oti mai na poster, na isau, ena soli vei rau na veivacu qo. Kila o koya, au mo vakaleveleve ga vakalasulasu qo. Io. Biu ga vei au dua na ivacu, au noko ga i ra, oti ga au sa na veisaumi. Io. Qai kidacala. Win se lose na veisaumi ga. Io. Kidacala o ratou na tiko mai valenivolavola i ra, sa tukituki yani o koya. Io, mai, curu mai. A dola tu yani o koya, dola ga yani o koya. Ni bula vinaka, vavei. Warai, au rogoca tiko la kevaka e dua e kila tu na qito veivacu me rau sota kei Lewe ni Waqa. Qo tale ga e dua na champion mai Nausori qo. Qo na champion mai na tauni mai Nausori. O champion mai Tailevu, o tokatoka taucoko na kelo, right. Wainibokasi. Era kilai au. E a sasa kece ya, era kila vinaka qo. Siviriti, man. Qo, ni na tukuna ga vaqo, razor blade. Io. O razor blade sara ga sa tu qo. Sa dina, sa dina. O koya ga sa promote koya tiko. Io. O koya ga sa promote koya tiko. O koya sa tukuna koya tiko vei iratou na baleta me rawa ni veivatu. Oh, right. So sa soli sara vei koya na 400, sa tukuna drau 400 sara na ligamu. Record taki sara na kena promo, varu play taki vanua ni gym. 400 sara na ligana. Io. Soli vua na nona canvas, kena sitokini, taurisese, ka taucoko. Biu sara vua na mouth guard, sa. Tatu, dua na skull. Sa mani Lewe ni Waqa versus Razor Blade. E tatu sara tu ga e yasana qo na Bacintoro. Oi. Baleta o koya na yacana o koya o Razor Blade. Pala, pala. Oti ya sa tukuni sa na vakarau tu gole yani na kemuni vola tukutuku ga. Io. Sa volai sara na kena vola tukutuku na veivatu. Io. Ratou biuta sara. Qai ra kidacala o ira sa katuvu na music. Io. Katuvu na music, a vata kei na kubou, sa vocevoce na kona turaga. Rau qai sara yani, sa rau yadua sara na kona. Qori mo big, qori mo Swiss. Sa rau yadua na kona, sa kacivaki sa turaga kei na marama. Io, io. Dina ga ni vakadarodaro mai na sara veivatu na yakavi vinaka nikua, na champion levu mai Australia. Right. Me rau sota vata kei Lewe ni Waqa. Ia ni kua ni leqa turaga kei na marama, sa tiko tale ga qo e dua tale ga na tagane kei Viti. Io. Ena qai vakarau kacivaki ni qo vei kemuni na kena ivola tukutuku, e rau na veivatu tiko, ena vata kei Lewe ni Waqa, ena yakavi nikua. Ena yasana karakarawa, io, na blue corner. Ena yasana karakarawa, sa duri tu kina qori na champion kei Viti, o Lewe ni Waqa. Sa cavuti sara na kaila. Kaila na tamata. Vacuvacu tu o Lewe ni Waqa. Da kilai levu vei ira na qase i liu. Bula donu na gone. Ra kilai Lewe ni Waqa vinaka. Turaga kei na marama, ena yasana damudamu. Red corner. Ena yasana damudamu, e tucake tale tu ga kina qori, e dua tale ga na jabeni kei Viti. Io. Turaga kei na marama, na yacana o Sakeasi. The Razor. Sakeasi, dau kilai tale tu ga na yaca buli, The Razor Blade. Sa lade, lade o koya, lade, lade o koya, kobo vaqo. Na turaga qo e cavutu mai Tokatoka mai Tailevu. E dua tale ga e kilai mai na yasana o Tailevu, na taoni mai Nausori, mai na yasayasa mai Tokatoka, Nakelo, Wainibokasi, taucoko ya. E kilai kina na turaga qo Sakeasi, kei na yacana buli, o The Razor Blade. Na record ga ni nona veivacu o Razor Blade. Io. E qaqa, e druka vakaciwa. Io. E qaqa ga vakadua. Io. Ni warai ni qai mai na kena isi. Veivacu vakatini, druka vakaciwa. Io. Qaqa ga vakadua, ni warai ni qai mai na kena isa. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Na veivacu e sekodi ga. Sekodi? Io, ko dua na nodrau cewiri ga vaqo, qai pinitaka o lewe ni waqa, dua na ivacu e Vunisena qo. Io. Na ivu ni lau e Vunisena qo na ivacu e noka sara ga na kai tokatoka. Sega tale ke tara na check. Sa qai. Sa qai duri mai, sa qai veisaumi. Io. Veisaumi toka o koya dua na udolu. Io, oi. Lesu i na koro. Io. Sa lai rawa tale ga kina na nona soli ni yasana. Na nona record ga ni veivacu. Io. Sa rui vakadomobula sara ga. Veivacu vakatini. E druka vakaciwa. Io. E qaqa ga vakadua ni warai ni qai mai na kena isa. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakabula tale tu yani vei iratou na afternoon shift, 2 p.m. to 10 p.m. e Karavi Bar. Dou bula, dou bula. Na weighbridge officer o Andrew vata kei Kuki Lalabalavu. Kuki na LTA, o Kuki Lalabalavu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Na veinanumi tale tu ga vei keitou na veiwekani, keitou tiko yani qo na Tanoa International mai Nadi. Dou bula vinaka. Vakavakarau tiko na workshop ni mataka na reps ni yasana o Ba vata kei Ra. Io. Bula vinaka Laisiasa Moce Vakaca. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iratou na security ni Hot Bread Kitchen. Dou bula. Vinaka vakalevu sara Ben Briscoe. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Bula Sia Taci. Mai. Sema tiko yani ena Gold Lang Malevani. Ei, dou bula, dou bula. Me qai bau nanumi tu mada yani vei iratou na boys o Joe, o Steve, o Ronnie, o Masi, o Andrew, o Wise, o Dan, o Maika kei Yaca. Maqa vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu, ni dau sua mai na cakacaka ni sa 6 na kaloko. Keitou dodo qai on tu na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou kerea tiko yani me keitou qai bau nanumi mai e tu na boy, Aya vei Mike's, dua na vuana, e tou job vata tiko, Maika Balei na loto Serevi, sa qori na vugoqo. Io. Na gone ni Moturiki, qai bau loloma tu yani vei na vugoqo, Maika Balei na loto Serevi. Bula vinaka, sa loloma sara tu yani o Rex Sen. Right. Na vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu na matavuvale na Sivo family, Io. Ani Tekini Sivo, Diana Adi Buli, Matai Boseyawa, Io. David Kuva Sivo kei Navitalai. Sega ni guilecavi tale ga kina o Johnny Waikiti Sivo. Right. Vaka tale ga kina vei Sivo kei Matai Boseyawa. Io. Wainikiti. Qo ga keitou vakarorogo sara tu ga ni qo e Muanivatu, e Fletcher Road. Dou bula, dou bula. Fletcher Road e Vatuwaqa. Sega ni guilecavi kina vei ira kece sara na gonevuli e koro, ena koro Muani mai Kadavu. Right. Mera nanumi na kena sa vakarau tekivu tale tiko na ikarua ni wasewase ni vuli. Io. Ena yabaki qo ni mataka. Io. Na vakanuinui vinaka tu yani vei David Sivo. Io. E Vatuwaqa. David Kuban Sivo. Vinaka vakalevu tale ga na vakanuinui vinaka tiko vei Mario Tugolea. Io. Wilika mada qo, taciqu. Dou bula vinaka, vakabibi tiko vei iratou na gole tiko mai qo mai Naitasiri, mai Naroko, Wailoa. Vakabibi tiko vei iratou na tabana ni livaliva na noda vanua. Io. Qo na Tadulala family sa loloma bibi tu mai Talafalava. Right. Ratu Delta Wonders, keitou vakabula tu yani qo e Pago Pago. Fafetai Lava, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga na Cagilaba squad mai Niusiladi. Io. Vakabibi tu vei Emori Ragatika, vei Jumasi. Io. Kei ratou kece sara na veiqa ivi. Io. Nanumi tale tu ga kina vei karua tavale. Yes. Vakanuinui vinaka na veiqaravi. Ena sema toka mai na Dua na ka bibi vei ira na wekada ra tu mai valagi mai, kei ira sara vei kemudrau na weka qo, wadra mo se vei kemudrau na ka qo, vei kece kece. Na Dredre Ga Mo Cegu. Kei ira na gole tu i valagi na, vakabibi na veiqaravi na ruku ni porokaramu na Nai, kei ra gole tu kina. E tiko yani o Rajini Vale, e nona vanua. O Rajini Vale tiko ni Viti. Io, Rajini Vale tiko i Viti. Se tiko yani Viti o tagane, gole o Rajini Vale. Oti me qai laki yaco me lai, qai ra lai rogoca yani o ira ni sa lai kavoro na nodra vuvale. Dua na ka musumusu. Lai LT tale tiko kea o tagane. LT tale tiko kea o tagane se LT tale tiko kea o yalewa. Dua na luvequ ya qiri tu mai, wili tu mai luvequ, mositi sara tu, au na sega ni cavuta na yacana, na cauravou qo, vata kei na nona koro, baleta ni dua na ka na kena mositi koya tiko. Qori ko na kena sere vou ko se qai lagata tiko qo na malumu ni tobu. Io, ratou, na kena sere qori mani baleta na nona tukuna o koya. Na yaca ni sere ya, na Kocokoco. Io. Vakaraitaka tiko ni dua na ka na kena mositi koya. Ni qai rogoca na italanoa baleti nodratou na. E lasa nodratou na i Viti. Io, na ka lai rogoca koya i kea ni sa lai vatu ya, sa mani tu, sa ra vakamasuti koya me lesu tale mai. Oi. Io, me rau veilesuvi sa lai, tukuna koya, sa sega vakadua. E dua na, e tiko na advantage ni qai vana cakacaka vana vaya. E tiko tale ga na kena disadvantage. Io, au kevaka vei iratou na tabana ni NEC, me ratou dau vakatara me vaqo, kevaka ena lai lima na yabaki i Australia o tagane. Io. Me dua na maliwa ni loma ni lima na yabaki qo, me dau vakatarai o yalewa me lako. Io. Se o tagane me dau vica na gauna nona livi. Lesu tale. Me gade mai Viti, me raici iratou na veitinani, oti ya lesu tale. Me sa kakua ni sa tu sara tu ga mai kea na loma ni lima na yabaki. Io. Ena via tautauvata ga na gunu ti. Io. Iko na gunu ti, gunu ti, gunu ti tiko, kevaka sa sega na suka, sa dradraluka na ti. Io. Iko na cava, iko na vaqara suka, me rawa ni kamikamica na ti. Right. Koya keitou veitalanoataka tiko na mataka lailai, tukuna o taci lima na yabaki qori mada ga vei o koya. A balavu. Ia. Keda da tamata ga, e? Io. Eda, o keda duatani. Na vanua da vakawati eda kila tiko o keda. E? E kena ikarua na veiqaravi, na bula, io. Na inaki tale ga ni bula vakawati. E dredre me da vakamacalataka me vaka na ka o ni kila. Io. Sega, na inaki ni bula vakawati me rau tiko vata ga na tagane vata na yalewa. Io. Io, dodonu sara ga me vaka ga. Ni sa na tikotiko ga na gauna sa ko ga, e? Ni ko sa na vinakata mai na maleka, sa sega o nomudou na, iko sa na vaqara tale dua na vanua mo rawa ni o vakacegu kina. Tukuna tiko e, boya, sa yali vei neitou na dina. Koya na dina lailai rua bucina vata ni matanitu. Ia dua tale ga na ka qori, io, na vuvale, ni tekivutaki e dua na vuvale, e tekivutaki ena trust. Right. Drau veivakabauti. Right. Au sa lai cakacaka na watiqu, io, lima na yabaki na nodrau na veitawasei qo. Dredre cake tiko mi sa nuku. Au sa vakanuinui tu na watiqu. Io. Ni ko na maroroi vakavinaka na nodaru vuvale. Right. O ratou na gone. Au na lesu tale mai. Kedatou na dau veitalanoa tiko na veisiga, right, talevoni. Kevaka e dua na ka dau leqa kina dau message yani. Io, au na ka ga au na nanuma tu au me rawa ni biuta dua na condition ni cakacaka ya na NEC. Io. Me dau qai o yalewa. Kevaka tiko mai ka o tagane. Tagane. Me dau gade mada vua, io, rau lai sota, se release taki mo tagane gade mai Viti, right, sa lesu tale me vaya. Me sa kakua ni full 5 years sara ga mo sa tu ga mai kea. Io. Ka ga na yaco kina ya. Ya, va na yabaki. Sa dradraluka ga na ti. Au sa na vaqara e dua na suka me vakamikamicataka na mequ bilo ti. Se cava? Ka dina tu, da vavinavinaka tiko. Tilo tu qori, tilo tu. Sega, e bibi vei au na noqu vakasamataka, baleta ni ka qo e sega ni dua na ka e tou tuvana me tou cavuta. Io. Dua na ka e yaco dina tiko. Yaco dina sara tu ga na gauna qo. Yaco dina tiko na noda dui vuvale. Sa vakanuinui vinaka tu vei keda na turaga. Io. Vei kemuni na marama. Ni na rawa ni dua tale ga na gauna ya. Kena iwali. E curu mai kina o Vunica, e? O Meca. Na nona saga me dau poroka na noda vuvale. O Meca, Mikaela. Sa tu i vei o Meca na gauna qo, sa tu sara tu ga i vei? O Meca koya e tu sara tu ga na gauna sara ga drau a vakamau kina. Ya, raica. Ya. Gauna sara ga coba kina na mama ya, koya sa tu vakarau sara tu ga koya me via voroka. Ya. Ena saga tiko koya dua na gauna me voroka. Ia ni na saga rawa ni sa voroka rawa, koya sa na qai lai stand by tale tu me qai vakadredrevaki kemudrau tale tu. Koya sara. Drau build-taka ga nomudrau relationship kei na nomudrau vuvale, ena veivakabauti. Ya. Iko lako lai cakacaka, vakauta mai na sede me bula kina na vuvale, au na tiko yani i Viti, meu sa qaravi iratou tiko na gone kei na nodaru vuvale, au na maroroya tiko na nodaru veiyalayalati qo. Lima na yabaki daru na qai sota tale me kua ni kavoro na vuvale. Kevaka ga o sa tiko ga rawa ga vei iko na garogaro ca, taciqu. Ko iko tale ga. Ke sa tiko rawa ga na garogaro ca, sa koya tiko ga. Back tale mai na sicili. Na Dredre Ga Mo Cegu sa na cava i ke. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qai namaki keitou tale ena yakavi ni mataka. Qo na nomuni itokani o Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Dems. Ni sa moce. Moce.